Entiende esto. El hombre que es proveedor no puede estar en su casa todo el tiempo. Y el problema de ser padre es que nunca vas a poder satisfacer al 100% a todos. Piénsalo. Si un padre le da todo su tiempo a su familia, no podrá conseguir dinero. Y si consigue el dinero, esa familia no tendrá tanto a ese padre. Un padre no puede estar ahí siempre y ganarse la vida al mismo tiempo. La mayor parte de los padres están limitados y aparte de eso, se sienten en la obligación de hacer la vida de sus hijos una mejor que la que ellos tuvieron. Lo difícil de la vida de un padre es que todo lo quieren ya. Los hijos lo quieren ya, la esposa lo quiere ya, el trabajo lo quiere ya y las oportunidades son para ya. Pero hay trenes que no pasan dos veces en la vida. Realmente todas las cosas que los hijos llaman normales son el milagro de un padre. Y la razón por la que la mayoría no lo ve o no lo entiende es porque lo ven normal. Es una obligación y tiene que ser fuerte porque es un hombre. Así que, si tienes a un esposo que se mata trabajando por darle lo mejor a su familia, si tienes un padre que ha estado presente y ha dado lo mejor por verte crecer bien y feliz, abrázalo, llámalo y dile que lo amas, porque créeme, todos los hombres, todos los padres necesitan escuchar algo así de las personas que más aman en su vida.